Assalamu alaikum. Onora ken asón? Toi aziya de asé, añára eçé házir óiye de, añáráre de asé uggwá Bormaye zibá zulum goijjé, é din ibá falon goríbolla buli añára eçé beggín házir óiyi. Toi ehón aññí kessú conclusion ot zaiyóre kessú important point ore de asé highlight goríyum. Toi onora youth hísabe onoráttu de asé e ziníc ore de asé azibon de asé continue monot raká foribó. In future or mazé añára generation ottu ki gorá foribó de yián, añára zi hoitó sai, inore de asé ekkán memory hísabe de asé raká foribó. Number one, ek lombor or mazé aññí ziyán hoitó sai yián óilde, añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Yián de asé añára beggíne zani. Añáráre zulum gorér hoódde yián añára azibon añárar de asé bad alóti de asé añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Ebong añára yián de asé face gorí, zulum ehóno goríbo. Tarár de asé ehón ze abostát asé, ehón tarár de asé ze lou samu asé, ibáre de asé bes gorí sailé, taráttu ehón foijjonto añáráre de asé zulum goríbar ziyán de asé nozor asé, yián continue lagatar asé. Tar mani tará loi, añára loi, muúmikka Bormá decór mazé añára fúañraté tákon hoóde yiánor mazé añára as a Muslim hísabe añáráttu ekkán ze dil asé, yián loi taráttu ekkán ze añárár fóti de asé, Buddhist edde Muslim buli hoiyóre ekkán de asé, ziyán discrimination asé, yián de asé continue sustainable táibo de, yián dahá zar. Etolla buli hoiyóre añára youth ókkolottu sob somoi báfi zaa foribó, añárar future generation or abostá. Zodi añáráttu Bormát táa hoilé, añáráttu hon hon policy ókkolore de asé estemal gorí, hon hon law uforde, hon hon ain kanun, iín beggúnore de asé mani soliyóre, ebong hon hon dhoilla de asé decór movement, iín ókkolore de asé track gorí, añáráttu de asé solafira goríbolla, yián añára ki gorá foribó? Fua zut diya foribó. Toi yiántu overall hoitó saidde ki buli hoilé, añáráre Bormaye zulum gorédde yián sóiyi, ebong yián añára suffering gorír, muúmikka suffering gorír de yián dahá zar. Toi yiánore de asé observe goríyóre, añáráttu youth ókkolottu step lowa foribó, yiánor kéttere, community r kéttere. Toi dutiyo lombore ziyán hoitó sair yián óilde, añára international community re ehóno yar ageyó añára ítarare bisar diyat así. Añára hoóidde ki, añáráre marer, dórer, zulum gorér, hoódde hotá iín añára international community re añára continue hoóat así. Kintu e foijjonto añáráre, añáráttu zeddúr lager, eddúr foijjonto añárár community re international community ye zeddúr gorá foré eddúr gorí di no fare. Tóile yián